Naku ukutya ke sithando sam. Naku ukutya kwethu kwanamhlanje. Ndipheke uba sitye apha emini. Yho ndixolela ndingatyanga noba ndityele enqala mna. Yintoni undenza le nto undenza yona mntanam? Hayi boss nazo wena umthengisi wabusenza. Uyakhumbula uba ndikuyo yonke le nyaka welo awusakhumbuli? Hayi mana usisi bambe apha. Leni into ukuyo yabo le nyaka ukuyo wasifaka ngokwakho. Mama nasithi ngathi ukukwana kuke watya kwana namhlanje kululeka. Ubumtyisile umntwana. Jonga uyayazi room yakhe. Xa lapha epasejini ikhona iroom eselect. Mama, Hayi yima. Unxibe kanjani? Kululeka. Stop crying. Please stop screaming. Yes, my Santo, asitani apho. Wena nasibethele. Stop.